Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, ɣer tedwilt akini, ɣer Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, neɣ tajmaɛt n JSK. Nuɣal-d i tikkelt nniḍen akken ad d-nqeṣṣer yid-wen, wa nseɛret, ad nɛeẓẓret kra n tegnatin. Xas lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nawit ɣef leqdic dɣa n terbaɛt ilemẓiyen n Naddal n Leqbayel ixedmen, yuraren ass-akini, dagi di Tizi Uzzu, deg unnar umenzu n Nuvember zdat lparadou AC. Timlilit ifuken ulac ar ulac, aṭas, kul yiwen la lecture amek ara s-ixdem. Xas akka s lferḥ d ameqqran ara ken-id-mlileɣ, meɛna la déception tella, ulac tarewla deg-s. C'est une réalité, fehmeɣ-tt ar ɣur-wen ula d kenwi, llan wid yellan déçus, yuqem ẓẓayet fell-as, wayeḍ fessuset, kul yiwen amek ara s-id-yaf ssebba, kul yiwen amek yettwali. Ad d-nini kan, c'est dommage, tiyi la JSK tesɛa tagnit tameqqrant bac ad taẓ ar zdat, bac mer d-tewwi sin yiswi, yiwen yiswi, neɣ ar sin, neɣ ar tlata, akken nwiɣ nekk i ten-mennaɣ iḍelli. Tiyi ad taẓ i le classement, ad d-taf iman-is xir n wakka. Tewwi un point, un point, d acu ara yexdem un point di tilɣuɣa am takini, anda ad trebḥeḍ trois points, u yakni ur tḍemmeḍ ara iqejjiren anda ara ten-tserseḍ. Ihi, c'est dommage, acuɣef i d-yella wayakini, acuɣef mazal tugi ad d-tbeggen udem-is mliḥ la JSK. Les entraînements llan, xeddmen, ils sont intensifs, xeddmen ayen zemren, l'entraînement, ɛla ḥsab akken nsel. Meɛna, di lwaqiɛ, imi ara d-yaweḍ ɣer le terrain, ulac, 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 c'est malheureux. D acu kan, ur ilaq ara ad negzem layas, mazal la JSK, mazal lxir ar zdat, ncallah. U diɣen, uya timliliyin, trebbuyaɛ nniḍen sɛant akka iɛekkiren, uya d netta xeddment des matchs nuls, xeddment des faux pas, akken qqaren, des faux pas, ama d tid yellan ar zdat, akka am CRB neɣ Lmuludya Lezzayer, ama d nekkni neɣ tid yettabaɛen deffir, ttilin des faux pas i iḍerrun akkagi di tilɣuɣa-yakini. Ihi, mebla leɛḍil, d acu ara wen-id-iniɣ? Tamezwarut, ad d-iniɣ kan, ad d-fkeɣ la présentation tamezwarut, l'équipe, surfet-iyi, l'équipe i d-yekkan ass-akini, yekcem-d Bembuṭ, Bellayli, Suyad, Saɛdu, Zeɣdan, Juma, Lɛurfi, Ɛeddadi, Bunwa, Ben Sayeḥ akked Ṭafni, d wigi i d-ikecmen l'équipe d'entrée, akken s-qqaren. Les remplaçants, Ḥadid, Ḥemrun, Ben Crifa, Bunuḥ, Banuḥ, surfet-iyi, Ayt Ɛebdeslam, Dderraǧi akked Tubal, d wigi i d-ixeyyer usleɣmay Yaman Zelfani. Deg uḥric amezwaru ifuken ulac ar ulac, leɛben wikini, umbeɛd deg uḥric wis sin, ikcem-d qbel Ḥemrun deg umkan n Ṭafni di dqiqa tis 47. Umbeɛd yeffeɣ Bunwa, ikcem-d Ṭubal di dqiqa tis 63. Umbeɛd yeffeɣ Saɛdu, u yekcem-d Ben Crifa di dqiqa tis 72. D acu kan dakini yeffeɣ Saɛdu, ay axaṭer yeblisi ɛla ḥsab akken t-id-tenna dɣa taywant la JSK, la page Facebook-ines, twekked-d belli yeblisi. Donc, d wakini, d acu ara d-nini kan globalement ɣef lmatch-akini, leɛbent i snat, wtent lmeǧhud-nsent bac ad rebḥent, am la JSK, am Paradou. Ḍeyyɛent les occasions am tin, am tin. Amer d lebɣi a Racid, ur d-sawaleḍ ara tura, ayma nniɣ-awen-in, tzemrem ad d-tebdum, ad d-tessiwlem. Donc, ur d-ssawalet ara akkagi, ayma nenna-yawen tzemrem ad d-tessiwlem. Donc, voilà, d acu i d-nwala, nwala-d surtout yiwen un acte de solidarité ben cɛira i, akken teẓram, ruḥent-as snat yessi-s, ad tent-iṛḥem Ṛebbi, melmi kan i d-lulent, wwḍent leɛfu Ṛebbi, ad tent-iṛḥem Ṛebbi, lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk ṣṣber i Ben Cɛira akked twacult-is. Donc, xedmen-as un acte de solidarité deg umkan, deg unnar umenzu novembre, les supporters. U diɣen les supporters i d-yuɣalen kter temlilit par rapport ar temlilit iɛeddan, xas akken mazal ur yeččur ara lestad akken nwulef yettaččar yilindi. Donc, wakini, c'est un fait. Yeɛni, le fait nniḍen, nwala Ɛibud yeqqel-d, nwala-t, donc, iɛedda-d deg unnar umenzu novembre, walan-t, donc, ça rassure belli tella-d, ters-d lehna gar yimḍebbren, gar diɣenni wid akk yettɛawanen la JSK, neḍmeɛ ad tdum takini, ixaṭer ma tella lehna-yakini, ad teḍmen leɣna ar zdat. Akka i qqaren, d'ailleurs, imezwura-nneɣ, qqaren lehna teḍmen leɣna. Neɣ tzemreḍ ad as-tiniḍ xir n leɣna, axaṭer ma yethenna yiwen, ulac am lehna sennig-s. Voilà, donc, d wakini i d la situation akkit le match, ma d lebɣi wid ad d-issiwlen, mada bina wid iḥeḍren le match dinna sur place, ad d-siwlen. Ttmenniɣ Samir ad d-issiwel, dɣa mlaleɣ-t-id tameddit-akini, s-nniɣ-ak ibarek Rebbi i ukaddu-nni i yi-d-tewwiḍ, i terzeft-nni i yi-d-tewwiḍ, imi d-terziḍ ar dakini, ar Tizi Wezzu. Tanemmirt i Samir Saduq, i d-mlaleɣ tameddit-akini, uqbel kra kan dqayeq uqbel ad tebdu temlilit. Iban-iyi-d Samir d ilemẓi, alors que nekkni nettwali-t dagi d amɣar azemni, s wawal i d-ittawi iweznen. C'est un plaisir imi t-id-mlaleɣ, c'est vraiment formidable, ad k-ibarek Rebbi i tikkelt nniḍen. Donc, mada bina wid iḥeḍren timlilit-akini, ma bɣan ad d-ssiwlen, mada bina ils seront prioritaires bac ad aɣ-id-awin amek i walan, amek i ɛacen timlilit-akini dinna di lestad, ad aɣ-id-ḥkun diɣenni ɣef les supporters, amek i ɛacen dinna tignatin di lestad. Ihi akka, ad fetḥeɣ micro ouvert, ad d-awim, ad neqqim waḥed tsaɛet, ɣef leǧwayet 10, ad neḥbes, ad nexdem kan waḥed n ssaɛa yid-wen, axaṭer nexdem déjà toute l'après-midi akken nella. Donc, ula nekkni ad nruḥ ad nreyyeḥ ciṭuḥ. Donc, asawaḍ yelli, ma tebɣam ad d-tessiwlem, d Nnaṣer i d amezwaru i d-yessawalen. Azul a Nnaṣer. Azul a Dda Muḥ, mselxir a ken teslidem. Mselxir, lɛeslama-k. Amek i tettiliḍ, ça va? Allah yesselmek a Dda Muḥ, Allah labas. Eh ben, lḥemdullah. Amek? Kra d-tiniḍ ɣef lmatch-akini, les conséquences-ines, amek i tettwaliḍ akkit? Acu akini a Dda Muḥ, ass-agi ulaḥ d acu nerbeḥ. Nerbeḥ deg ḥaca lḥaǧa. Wallah. Lḥaǧa-agi-inek, le retour de Djadjoua, ṭṭbib, akked le retour de Ɛibud. Oui. Ay d-nerbeḥ ass-agi. C'est tout. Ḥaǧa nniḍen, on n'a rien fait a Dda Muḥ. Nɛawen-itt-id, ma tecfam, kini mazal-iyi fqeɛ ɛla kulli ḥal. Kini je préfère ad nerbeḥ les matchs-nneɣ daxel, xas ad nxeṣṣer berra, maɛlic. Nruḥ ar Beskra, newwi-d un point, à la fin de compte, ad nekcem ar tmurt, ar daxel, ad d-nawi un point. Non, wagi mačči football a Dda Muḥ. Tura, kini je préfère, lukan i nexṣer i Beskra, ad nerbeḥ ass-agi, baqi akka ttruḥunt ara les trois points. Akka ma txemmeḍ lmatch-nni n Beskra akked lmatch-agi-inek, newwi-d deux points. Je préfère ad rebḥeɣ i tmurt-iw, yeɛni, daxel ma d-iniɣ i tmurt-iw, yeɛni, à domicile, ad awiɣ trois points, mieux qu'ad awiɣ un point i Beskra, ad ruḥeɣ ɣer tmurt-iw, ad awiɣ un point. Ara tettwaliḍ a Dda Muḥ, les équipes akk ara tmarkiyen. Nekkni mazal nenna-d avec le retour, yeɛni avec le recrutement-agi i d-nessekcem, i d-newwi. On va faire le retour, un bon retour. Du coup, ziɣen les joueurs-agi i d-newwi, a Dda Muḥ, akken qqaren nekkni, ils ont pas, yeɛni, ur wjiden ara. Ur wjiden ara. Ara twaliḍ, ara ttblisin, un joueur i yettblisin, ça veut dire il est mal préparé, a Dda Muḥ. Oui, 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 oui. Alors, tura, acu ara d-nini? Tura, ɛla kulli ḥal, lexsara-agi, c'est, enfin, pour moi, c'est une défaite. C'est pas, yeɛni, pour moi, c'est une défaite. Malgré tout. Oui, oui. U ana diɣen ad nehder, a Dda Muḥ, ad nehder, yeɛni, footballistique. Llan des clubs i yeméritin amkan-nneɣ. Nekkni, pour l'instant, mi ara twali akkagi, on mérite pas, a Dda Muḥ, ad nili le podium, mi ara twali akka. On mérite pas, ad hedreɣ, nekkni, pour l'instant, mi ara twali, ad kkseɣ ul-iw, a Dda Muḥ, ad hedreɣ s leɛqel, ad hedreɣ s leɛqel, hder s leɛqel, voilà, s leɛqel, ulac am leɛqel. Yeɛni, d ṣṣeḥ, ad hedreɣ, yeɛni, s leɛqel, yeɛni, ma d-iniɣ s leɛqel, yeɛni, lḥaǧa beɛqli, ma hedreɣ ara, ma nehderx bqelbi, hedreɣ ara s wul-iw. Ad hedreɣ, yeɛni, ayen i d-iqqar lmux-iw, leɛqel-iw. Nekkini, pour moi, yeɛni, footballistique ad hedreɣ, ad hedreɣ ara tura. Ruḥ, ruḥ, hder, hder, ini-aɣ-t-id, ini-aɣ-t-id direct, yeɛni, ur teqqar ara fell-i, a Dda Muḥ, parce que non, teqqareḍ nekk heddreɣ footballiste, ini-d, ini-d d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, u xlaṣ, tura, footballistique neɣ mačči footballistique, ini-d. Nekkni, d'accord. Nekkni, franchement, mi ara waliɣ akkagi, on mérite pas ad nili le podium. Ara twaliɣ les équipes ara xeddment, ara twaliḍ, a Dda Muḥ, Sṭif, amek i trebbeḥ s 3-0. Llan les derniers ara d-ttalin s leɛqel, s leɛqel, mais quand même, yeɛni, xeddmen, xeddmen i wakken ad rebḥen s les jeunes-nsen, s les jeunes-nsen. Nekkni, malheureusement, niqal, yeɛni, les joueurs-agi d-newwi, yeɛni, ad ilin en forme, malheureusement, ils étaient en forme, ara ttblisin. Ana déjà nesɛa doublé, sin, nesɛa Ben Yeḥya, Bouleḥya-nni atan iblisi. Yeɛni, parce que pourquoi la préparation-ines ur telli ara correctement, nerna diɣen, amek s-qqaren, Atunsi-nni diɣen kif kif. Alors, yeskifi d acu ara d-nini. Tura, il faut ad yefk la chance i les joueurs-agi, yeɛni, la JSK, ad sen-yernu la chance. D aya kan ara d-iniɣ deg wannect-agi. Mais diɣen ad d-iniɣ i la direction, i leɛnaya-nwen, la prochaine fois, yeɛni, le championnat neɣ la coupe, ǧǧiwt, akken qqaren, aman ad lḥun tranquille. Akkagi nek, ma, yeɛni, ma newwi kra d lɛali, ulac, nekcem le podium. Ma nekcem le podium, Allah ibarek. Ma nekcem ara le podium, ya xuya, Allah ɣaleb. D aya yellan. Acu, ɛla kulli ḥal kan, les joueurs-agi, ɛla kulli ḥal, d ayen nesɛa, a Dda Muḥ. Ur nezmir ara ad sen-nini plus que ça. D aya yellan. Hada wac ɛendna. Ma nqedru ndiru ḥetta ḥaǧa. Neḍmeɛ, nekkini ẓriɣ, a Dda Muḥ, iḍelli s d iḍelli teqqarem ad neččar, keččini dɣa, a Dda Muḥ, tcufeḍ-asen akk aqendur, belli ad nerbeḥ s 4, s 5, lɣaci akk. Mais non, tura ad k-id-sfehmeɣ. C'est un très bon club. Leɛben, a Dda Muḥ, il pratique du beau football. Yeɛni, mačči d Magra, avec tous mes respects, Magra, akked d'autres équipes. Nekkni, Allah ɣaleb. Pour l'instant, d aya yellan. Il faut que les supporters ad ṣebren. Diɣen ad d-iniɣ, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, les supporters-nni, a Dda Muḥ, walaɣ-ten malgré tout. Yeɛni, fkan afud, ils ont poussé leur équipe, yeɛni, franchement, yeɛni, lḥaǧa ad as-nefk lḥeqq-is. Les supporters, ils ont poussé leur équipe, yeɛni, ils ont supporté, mais malheureusement, d aya yellan. Allah ɣaleb, aytmaten, il faut pas ad tfeqɛem. Il faut que ad teẓrem belli d ayen nesɛa. Ur nezmir ara ad nexdem plus que ça. Tanemmirt. Tanemmirt-ik a Naṣer. Merci a Naṣer. Merci a Naṣer, voilà. Il est déçu, mais nekkni, nekki mi wen-nniɣ cufeɣ, akka d-yenna cufeɣ-awen aqendur, ad nerbeḥ 4-0, yella yiwen lemtel qqaren-ak, il faut toujours ad teṭelbeḍ le maximum pour avoir le minimum. D wagi i bɣiɣ nekkini. Nniɣ-as, il faut un maximum pour avoir le minimum. Finalement, ula d minimum-nni ur t-id-newwi ara. Donc, ad taweḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, ibluki waqila lǧiha-yakini winnat, rajit ad déblokiɣ lewḍeɛ-aya. Voilà, ta Samir, Samir kan yezmer neɣ ad d-yini ṣṣeḥ. Azul a Samir, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend Saɛid, lɛeslama-k ula kečči. Amek i tettiliḍ, ça va? Ça va kan, Rebbi, kunwi labas? Ça va, lḥemdullah. Nniɣ-as ḥaca Samir ara ɣ-d-yinin ṣṣeḥ, amek i iɛedda kullec. Akka a Dda Muḥend Saɛid. Premièrement a Dda Muḥend Saɛid, tura tenniḍ-iyi-d ɛṭik ṣṣaḥa, nekk diɣen ad k-id-iniɣ ɛṭik ṣṣaḥa d'une autre manière, qqar-ak jeddi ad fell-as yeɛfu Rebbi leɛwam a Dda Muḥend Saɛid, ad ɣ-ifk Rebbi rrezq s wacu as-terfɛen wiyaḍ. Ad k-iɛuzz Rebbi. Parce que lḥaǧa ma yefka Rebbi ur tenfɛen ara yiwet wiyaḍ, ad Rebbi ara ur tt-id-fkin ara. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Xaṭi, mačči d problème. Umbeɛd, concernant la rencontre n wass-agi a Dda Muḥend Saɛid, nekkini personnellement, ɛla kulli ḥal, je suis pas vraiment un spécialiste deg ubalun. Durant la rencontre, walaɣ un grand Benḍuṭ. Oui. Walaɣ un grand, isem-is tura, Ɛeddadi. Oui, yelɛeb mliḥ. Oui. Walaɣ les joueurs n JSK a Dda Muḥend Saɛid. Croyez-moi, a Dda Muḥend Saɛid, bon, la première mi-temps, quand même, on avait l'espoir, parce que nwala akken yebɣu yili, c'est-à-dire, le Paradou ur domini ara vraiment. Bon, domini quelques minutes, mais c'est bon. Mais ce qui m'a vraiment, a Dda Muḥend Saɛid, choqué, mi k-d-nniɣ, c'est le tactique réellement qui va faire la différence. Déjà, nwala, a Dda Muḥend Saɛid, ad hedreɣ grosso modo pour ne pas toucher ni pour X ni pour Y. Walaɣ l'entraîneur n la JSK durant la deuxième mi-temps, il y avait deux éléments changés, yasen les postes. Oui. Deg mi sen-ichangé les postes, bwa gar-asen yenɣa-ten directement. Directement. J'ai vu un avant-centre a Dda Muḥend Saɛid, neṭṭef-asen un chronomètre, nwala-t 24 minutes. Wellah a Dda Muḥend Saɛid, ar 24 minutes, ḥala un seul blocage ixdem-it-id s idmaren-is. 24 minutes, ur yettuci ara abalun. Voilà, c'est malheureux. Quand même, yettma un joueur de football, di le sport collectif, même si a Dda Muḥend Saɛid ur tleɛbeḍ ara, c'est-à-dire ur tettuciḍ ara abalun, mais au moins il faut être intelligent. Lukan tleɛbeḍ sans ballon, ad créer des espaces, c'est-à-dire i l'ami-inek pour isem-is tura, c'est-à-dire ad créer des espaces neɣ des vides pour pénétrer. Oui. D'ailleurs, beaucoup plus a Dda Muḥend Saɛid, ass-agi nekkini personnellement, walaɣ belli Paradou beaucoup plus dès que tdomini-yaɣ le milieu, dɣa dayen, tma tɣelq akk tiwwura. Oui, hein. Ah ouais, ah ouais, tdomini-yaɣ a Dda Muḥend Saɛid le milieu, on n'arrive même pas à faire trois, quatre passes ensemble. Nuɣal nlɛeb s le rythme n Bouinat. Deux, trois passes maximum, un retrait tikwal ad yaweḍ, tikwal ur yettaweḍ ara, yettma. Nekkini tellement walaɣ d lmatch a Dda Muḥend Saɛid, la yeqreḥ wul-iw. C'est-à-dire, sincèrement, parce que hedreɣ Paradou a Dda Muḥend Saɛid, si c'était le grand Paradou n yilindi à la rigueur. Mais Paradou n useggas-agi, ur telli ara d Paradou n yilindi. Absolument. Ma d agella a Dda Muḥend Saɛid, la blessure, wwin-aten la blessure, isem-is tura, l'axial Saɛdu. Donc, c'était effectivement, c'était démarré les 18, yewwi balle au pied, ami d qrib ad yaweḍ à les 18. Donc, il y avait deux joueurs. Deux joueurs, ils découpaient la balle en même temps. Bien sûr, ur t-tucin ara, à vrai dire, mais aɣelluy-nni yeɣli kan Saɛdu, iban belli d aɣelluy yettufɣa. Parce que d'après, c'est-à-dire la manière-nni s-tuci yeɣli, iban belli, au moins, d lmuscle-ines, ça va pas. J'espère bien, mais c'est pas une déchirure. C'est pas grave. Oui, absolument. Mais quand même, a Dda Muḥend Saɛid, on garde espoir pour les prochains matchs. Je tiens à rendre hommage, yeɛni, même les supporters qui ont rendu hommage. I tgerdatin n Ben Caɛira, ad fell-asent yeɛfu Rebbi. Nefreḥ aṭas a Dda Muḥend Saɛid s wigi d-yuɣalen, leɛqub lxir ar wiyiḍ nniḍen ad d-yuɣalen, ncallah. Ncallah. Sinon, a Dda Muḥend Saɛid, yettma la conclusion, am nekkini, en tant que Samir, ma d-lewɛaɣ ara ɛiwneɣ JSK, je ferai de mon mieux, bon, ur tt-tthudduɣ ara. D awal lɛali. Voilà, d wagi ṣṣwab. Wa k-d-iniɣ a Dda Muḥend Saɛid, ad neǧǧ, nekk nɣiwi-yiḍ, ad k-d-iniɣ keččini, bonne soirée, wa d-yawi Rebbi ccfa. Tanemmirt-ik, ṣaḥa, ṛḥem waldik, Samir. Aya, bonne nuit, bonne nuit. Samir Ṣaduk, tanemmirt-ik, Nniɣ-awen, c'est un jeune, mais yesɛa ṣṣwab deg wayen i d-yettawi, deg wayen i d-yeqqar, voilà, ça fait plaisir, mlaleɣ-t-id ass-akini. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Surfet-iyi, surfet-iyi kan. Surfet-iyi, wid d-issawalen sigi, ça nous pose problème. Azul. Azul a Dda Muḥend. Azul fell-ak. Aniwa i d-issawalen? Lwennas, Lwennas si Lmaɛtqa. Lwennas si Lmaɛtqa, lɛeslama-k a Lwennas, ça va? La, labas akken, ça va, ça va. Dayen, maɛlic, sagi, akken qqaren akken, nefcel cwiya, maɛlic. Truḥeḍ ɣer lmatch neɣ ur truḥeḍ ara? Ruḥeɣ a Dda Muḥend, stade i lliɣ ass-agi. Ah oui, amek i tɛaceḍ la rencontre? Nekkini iḍelli déjà nehder, iḍelli déjà walaɣ nekkini belli l'équipe n Paradou ur teshil ara, ẓriɣ belli ad ruḥen ar Tizi Uzzu, ad fken akk ayen yellan akk deg-sen. Beaucoup plus même neɣ fi le milieu de terrain, a Dda Muḥ, ass-agi, milieu de terrain, toujours c'est un problème, la JSK. C'est un problème, milieu, hein. Oui. Ah oui, le milieu de terrain, déjà, ma tmuqleḍ ɛedda mačči d le poste-is win anda di yelɛeb akkenni. Oui. Ẓriɣ exact, ẓriɣ exact le rôle de l'entraîneur ajdid-agi, d acu d-yewwi d ajdid, nekkini akken fehmeɣ taswiɛt, d Karouf i ixedmen l'équipe, d Karouf i igérin akk les matchs-agi, ama d win i iɛeddan, ama d wagi n wass-agi. Oui. D netta i ixedmen kullec. Toujours le même jeu i leɛben, ulac kra n ujdid akkagi di terbaɛt n la JSK, akken walaɣ les joueurs ass-agi, même walaɣ, isem-is, Saɛdu. Saɛdu, même netta il a provoqué ass-agi la blessure-ines a Dda Muḥ, teẓriḍ? Yeḥka-d tura Samir, yenna-d amek i iruḥ armi d les 18 mètres. Yesɛa ameddakel-is sur la gauche, ad imudd ballon, si ad yekcem les 18, netta impossible, ad deux joueurs dinna i yellan zdat-s. Bien sûr. D'ailleurs, la faute-is, ma d-qqareɣ ara kan, acu la faute-is ass-agi, la blessure-ines, même netta la provoqué. Ma d ayen yeɛnan a Dda Muḥ, isem-is ass-agi i ɣ-iselken ass-agi d Bambot. Baqi normalement, 2-0-agi, wacu normalement terbeḥ Paradou ass-agi. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. C'est vrai. Lukan yesɛa akka un joueur, yesɛa akka ciṭṭaḥ n l'expérience i yellan ar zdat-nni neɣ ḥaǧa, lmakina, tetteffeɣ la JSK 2-0 ass-agi. Iselk acḥal, yella un grand Bambot ass-agi, d ṣṣeḥ, ass-agi le gardien yexdem un grand match ass-agi. Heureusement, heureusement, yella le gardien. Absolument. Même netta, ɛla kulli ḥal, les dernières minutes-nni, il a fait une erreur akkenni, qrib d le but. Oui. Mais quand même, ça va. Akken qqaren akken, un nul ass-agi, nekkini walaɣ-t équitable, ɛla kulli ḥal, ma d ayen kan i yellan. Tzemreḍ ara d-tiniḍ, yeɛni, l'attaque n la JSK ass-agi, nekkini wehmeɣ le match n wass-agi. Ur neṭṭamaɛ ara akter n waya. Ah oui, ah oui, ah oui, ulac ṭṭmeɛ-nni n waya. Nekk deg wacu i ɣaḍ lḥal kan ad d-tmut lḥaǧa, wallah, ma fehmeɣ-tt ara tura, wallah, acu n rregmat-nni, ad yekcem Mellal, bac ad yencourager les joueurs-nni. Ay, leɛnaya-k, ur sen-ttak ara lqima dakini diɣen, i leɛnaya-k. Eǧǧ-aɣ, ur neḥwaǧ ad sen-nsel dakini, ur d-hedder ara fell-asen. Ma acu ad sen-tefkeḍ ayen, ça ne sert à rien. D acu? Qu'est-ce que ça veut dire ma tenniḍ-tt-id tura dakini? D acu lfayda ara d-tawi? Nenna-d leḥwayeǧ akini ur ilaq ara akk ad tent-id-nadder. Anef-as, yiwen yenɛel, yenɛel d iman-is. Win ay ireggmen, yergem d iman-is. Rregma diri-s, à l'origine, nekni Leqbayel, lexṭiya. Win ay ireggmen wayeḍ ad yettwaxeṭṭi normalement. Voilà. Donc, à quoi ça sert ad tt-id-tadreḍ, ayen akkit, à quoi ça sert? C'est pas ça. Tanemmirt-ik. Merci a Lwennas. Aya. Ɛla xir. Ça ne sert à rien ad d-tadrem leḥwayeǧ akka am tikini. Yergem, anef-as ad yergem, yergem d iman-is, enfin, on s'en fiche. Azul. Azul fell-awen. Lɛeslama, anwa i d-yessawalen? Hada Abrous, si la Sarthe, si Paris. C'est la première fois que j'ai appelé. Eh ben, lɛeslama-k, vous êtes le bienvenu. Tesmeḥ ṣṣeḥ-ik, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Eh ben, ṣaḥa, merci. Voilà. Aywa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef wayen i txedmeḍ, c'est la première fois i d-ssawleɣ, seg wakken akken ɣef Ḥennaci bɣiɣ ad ssiwleɣ, Allah ɣaleb, ça passait pas. Maɛlic, maɛlic. Ass-agi nhedder. Ur ẓriɣ ma nezmer ad nuɣal ar ɣur-s, neɣ? Non, ass-agi nhedder-d ɣef le match akini, ɣef le match n wass-a. Ur nteffeɣ ara le sujet. Wallah, le match, je l'ai pas suivi. Ur ẓriɣ ara amek i tella teswiɛt. Ma match nul neɣ? Match nul, 0 à 0, ixedmen dakini. Allah ɣaleb, match nul, c'est pas méchant. Il faut pas qu'on oublie belli que la JSK, ça fait 2 ans, tella akka. Absolument, c'est dommage. Ur ilaq ara, on oublie vite. Oui, oui, oui. Ntettu zik, tura ad ten-ihdu Rebbi kan, ad aɣ-ṭixren i ccwal, la JSK elle est entre les bonnes mains. Oui. Attan parmi les premiers, voilà. Oui. Absolument. Crif Mellal ixeddem ixedm-as, il fallait pas. On n'a pas besoin de tout ça. Absolument. Wamara akk. Wamara ad nesmeḥsis akk i leḥwayeǧ ur sɛan ara lfayda, ça ne sert à rien. Ur sɛan ara lmeɛna. Wigad-nni akk d mucewcin. Wigad-nni akk ayen akken iḍerrun, ad truḥeḍ tsebbiyeḍ neɣ ad tiniḍ, on a dépassé ça. Tura dayen, d'un côté, s-neqqar on est évolué, les gens comme exemple, gar-aneɣ, ad truḥ ar lestad ad tsebbiyeḍ irgazen-nneɣ, les joueurs. Absolument. D acu bac ay tsebbiyeḍ neɣ ad k-sebbiyeɣ, d acu-t? Axu ur k-yeɛǧib ara lḥal, ur tettruḥ ara ar lestad. Ur nettwali ara, c'est tout. Absolument. Tura ma ad d-nini f Mellal-agi, wallah ma ssneɣ-t akk, la siwa men kan medden di la télé. Mais xuya, ixdem ayen yelhan, han issuy-itt-id, han imru-yac Mellal-agi, la JSK dayen truḥ. Absolument. Il y a des gens plus forts que Mellal ur d-ruḥen ara. Absolument. Oui. Yenna-t-id awal, ad nini kan awal n Rebbi, ur t-ssineɣ ur yi-yessin, gar-i d Rebbi. D acu i d-yenna la dernière fois. Yenna-yak xeẓrut, yenna xeẓrut le MOB, la JSMB. Anta d tidak d tirebbuyaɛ n daki tmurt n Leqbayel. Acu ulac wi iḥerrken bac ad iruḥ ad tent-isellek? Ulac wi iruḥen ad tent-isellek. Yenna-yak ur ṭṭra, yenna-asen ad ruḥen ad sellken. Ulac akk, yani, ulac, même la JSK tewweḍ ɣer lqaɛ, wa Rebbi kan. Bon, tura, Muḥ Crif, yeɛṭi-t ṣṣeḥḥa, yexdem ayen yexdem. Je suis très content f le communiqué i d-yexdem. Hada ma kan, tura ad nkemmel. Absolument. Et puis la JSK, elle est parmi les premiers, Yassine. Absolument, oui. Ixuṣṣen-tt quelques joueurs, il sait ce qu'il fait, mačči, il sait ce qu'il fait, yessuy-itt-id, yeǧǧa ccɣel-is, yeǧǧa leɛtab-is, yefka-d iṣurdiyen-is. Ilaq ara, mačči wigad ixeddmen lparking ad ttruḥun, win i d-yettpikin ad ttruḥun ad ttsebbin irgazen. Il faut que les supporters de la JSK, il faut qu'ils ouvrent allen-nsen. Il faut que, ma wayen akka yiwen, il faut le dénoncer di lestad. Absolument, d awal lɛali. Hada i bɣiɣ ad d-iniɣ. Tanemmirt-ik. Inchallah, nuɣal, voilà, ça me fait plaisir imi k-id-ṭṭfeɣ. Wallah, inchallah, akken nɛawed. Inchallah, ad nemyili dinna di Tizi Wezzu yiwwas. Merḥba yes-k, ticki tewwḍeḍ, siwel-iyi-d, aql-i hada, je suis disponible. Ticki ad d-siwel yiwen, dqiqa ad t-id-mlileɣ. Voilà. De temps en temps, ad nessawal, inchallah. Merḥba yes-k, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Allez, allez, tanemmirt, allez. Alhamdulillah, rakum bxir. Slama. Slama. Tanemmirt, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tikim. Azul. Azul. Allô. Azul, un, deux, trois, coupure. Ah, hder, hder, aniwa? Anwa i d-yessawalen? Axir, aniwa? Ah, ur tettilim, d Kamal si Fransa. Kamal di Fransa, lɛeslama-k a Kamal, ça va? Amek tettilim, ça va, amek tettilim dinna, d ageffur, d asemmiḍ, d adfel? Ça va, ça va, aql-aɣ yeḥma lḥal, non, ur yelli ugeffur, ur yelli walu. Aql-aɣ bṣaḥtkum, dagi d asemmiḍ. Voilà, eh ben, ay sseɛd-nwen, kunwi tella yella ugeffur, tella ṛṛeḥma Ṛebbi. Ad tekkem cwiya. Nnak a Dda Muna, ad tekkem cwiya. Ncallah, ncallah. Ini-aɣ-id ɣef lmatch, ur ttɛeṭṭil ara, aṭas i d-issawalen ass-akini, ilaq ad sen-nsel akk. Kan ass-agi, nnak fecleɣ cwiya, mula d score-nni. Amek? Ḍemɛeɣ nuɣal deuxième place, ḍemɛeɣ fecleɣ. Oui, oui. Fecleɣ, kecmeɣ, juste walaɣ score-nni, nniɣ-as. Eh oui, malheureusement, xaṭi. Cwiya n ṭṭmeɛ. Ulac ṭṭmeɛ ass-akini, ulac, ulac, ulac ṭṭmeɛ. Mais quand même, ça va. Ça a presque deuxième place, hein. Absolument, absolument. Deuxième, hein. Mazal, c'est une équipe qui se construit. Déjà, la meilleure équipe du monde, déjà, match nul. Voilà. Real, voilà. C'est comme ça. Tu vois, l'équipe du monde. Une équipe, elle avance, elle recule, elle avance, elle recule, umbeɛd yiwen ubrid, ay ma txedem akked les compartiments-ines ad ten-tebnu akkit, melmi n-tebna akkit qeɛden, ayen ad teqqim akken waḥed n 3 snin, 4 snin, nettat ad tleɛɛeb. C'est des équipes, c'est comme ça les clubs. Oui. Yezmer une équipe faible, yezmer ad terbeḥ, c'est ça. C'est comme ça. Oui, absolument. C'est comme ça. Et le football, il est imprévisible. C'est comme ça. Mais de toute façon, mazal les matchs, mazal le championnat, hein. Absolument. Ouais. Mazal, de toute façon, mazal l'espoir. Absolument. Tanemmirt-ik. Nekk mazal cwiya, mazal l'espoir, mazal. Mazal, mazal, inchallah, mazal. Inchallah, inchallah, ad nawi championnat, inchallah. Ma yebɣa Rebbi. Inchallah, rien n'est perdu. Rien n'est perdu. Mazal lxir ɣer zdat. Slimt-ik, yiwen qqaren-as Muḥ Ṭamut, ha? Inchallah ad tfak lɣerba fell-as, wa ad d-yuɣal. Yeɛya meskin di lɣerba. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Inchallah ad tekfu, ad s-nedɛu takwizt, inchallah ad tfak lɣerba ɣef Muḥ Ṭamut. Ttḥadaret iman-nwen, merci bien. Tanemmirt-ik. Bonsoir, a Dda Muḥ. À la prochaine, inchallah. Bonne soirée. Ṣaḥa, merci. Merci beaucoup. Merci bien. Aya, aya. Asawal ɣur-wen, asawal ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem. Azul. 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 Azul, a Dda Muḥend. Azul, lɛeslama. Azul. Anwa i d-yessawalen? Sofiane 36. Anwa? Sofiane 36. Sofiane 36. Lɛeslama-k, lɛeslama-k, ça va? Ça va, ça va, ça va. Alḥemdulillah, aql-aɣ, aql-aɣ. Asawaḍ ɣur-k, d acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef le match n wass-agi, le résultat 0-0. D acu i tettwaliḍ? Le match n wass-agi, atan, asmi tebda la semaine. Déjà, atan rwin-aɣ akk la semaine akk. Wallah. La semaine-agi truḥ di leḥzen. Wallah. Letnin, kunwi llan di tbeddu la semaine. Oui. Paradou d Cclef, atan Paradou-nni truḥ d axeṣṣar. Oui. Mazal Cclef, inchallah. La vérité, ma kima texṣer, kima txemmem, kima tesɛa l'espoir ad terbeḥ, après txemmem match, ad texṣer, truḥ akk la semaine, iruḥ le week-end. Ah, c'est vrai, c'est une déception. Une grande déception. Wallah lɛaḍim, c'est une grande déception. La vérité, dégoûté mliḥ. Bref. Donc, ad nehḍer ɣef le match n wass-agi. Donc, le problème, ouais, bon, les trois derniers matchs, exemple, contre Nahdi, contre Paradou, toujours c'est le même problème. Le problème du milieu, milieu de terrain. Oui, oui. Toujours les équipes, on dirait, faqent belli le milieu de terrain ulac. Chaque fois, ma twalaḍ match n Paradou neɣ Biskra neɣ Nahd, dominer-aɣ le milieu, ur nezmir ara ad nexdem. Oui. Le milieu ixuṣṣ mliḥ, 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 mliḥ. D'ailleurs, la blessure n Saɛdu, il peut ami de l'attaque. Oui. Yerna c'est un problème. Lukan le milieu yeǧhed, ainsi de suite, d acu ad d-yawi ami de l'attaque? Ad t-id-immager yiwen, ad t-iɛiwen, c'est vrai. Voilà, exactement. C'est le rôle du milieu de terrain. Yufa-d iman-is weḥd-s. Umbeɛd yettaẓ ar zdat, yettaẓ ar zdat. Voilà. Exactement. Voilà. L'exemple, nekkini, je vois pas, bon, tu vois, les entraîneurs, acu xeddmen. Ẓran belli contre Nahdi, problème de milieu, contre Biskra, ad réglen le problème-agi. Oui. Mais le problème-agi n'a pas été réglé. Twalaḍ ce qui chamboule, même les emplacements, akk chamboulin-ten complètement, le milieu akked l'attaque. Exactement. Rwin-t akk. Exactement. L'exemple, Benoît, c'est mačči deg umkan-nni. Twalaḍ Juma, ar wanda t-id-rran. C'est pas normal. C'est pas normal. Donc, tettafeḍ le risque de les matchs pareils. Eh oui, c'est pas, mačči d amkan anda ara tesseyyiḍ. Exactement, exactement. En plus, mačči d le match i ara tesseyyiḍ diɣen-agi. Contre Paradou, mačči d le match i ara tesseyyiḍ. Ilaq ad trebḥeḍ. Normalement, asseyyi, ati leḥwayeǧ-agi, c'est dans les matchs amicaux, les matchs-nni, amek i sen-qqaren akkenni, diɣen, Les matchs amicaux, neɣ le match les matchs application, les matchs application i xeddmen. Neɣ le match trebḥeḍ 2, 3, 0. Qqiment 10 minutes, tzemreḍ ad tessiyiḍ. Voilà, tzemreḍ ad tessiyiḍ 3-0, ad s-tiniḍ maɛlic, prendre le risque. Voilà. Voilà. Sinon, malheureusement, c'est toujours le même problème, hein. Dina la vérité, pour ça, ça fait la troisième fois, chaque fois, tu tessiyiḍ le calme, ainsi de suite, mais ass-agi, nekk i perdre le calme, parce que ça, le sport, iqqan rrbeḥ. Fehmeḍ? Mais bon, tura, tura ayen yellan yella, yeḍran yeḍra-d. Aqi dégoûté mliḥ. Maɛlic, aya, ruḥ ad teṭṭseḍ, aya. Voilà. Ruḥ ad triḥeḍ. Non, le point positif de le match akini, nwala Ɛibud. Voilà, yeqqel-d Ɛibud, voilà, yeqqel-d Ǧaǧwa diɣenni waqila. Oui, Ǧaǧwa waqila, le médecin de l'équipe yeqqel-d diɣenni. Donc, il y a un apaisement, il conste, yettkemmil l'apaisement-nni d-yeḍran après la réunion des conseils d'administration akkit. Diɣenni les supporters, globalement, ils sont sages, ass-akini, tant mieux, c'est l'essentiel. Voilà. Exactement. Donc, le point positif, nwala Ɛibud, ɛni l'hommage-nni xedmen yessi-s-nni n Bunat n Bicɛira, donc, Baraka. Absolument. C'est le point positif, donc déjà, c'est pas mal. Absolument. Tanemmirt-ik. Ayba, tanemmirt-ik a Dda Muḥ. Bonne soirée. À bientôt. Allez, bon courage. Ṣaḥit, ṣaḥit. Ṣaḥit. Voilà, nettkemmil, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekim, aql-aɣ dakini alamma d 10. 10 ad nruḥ, ɛyiɣ, fatigué, fatigué, akken qqaren yemɣaren am nekni. Azul, lɛeslama. Azul a Dda Muḥend, ça va? Allah, ça va, lḥemdullah. Wi d-yessawalen? Karim si Paris. Karim si Paris, lɛeslama-k a Karim, ça va? Ouais, ça va, alhamdoulilah, ça va bien, ça va bien. Ça va, ça va, alhamdoulilah. D acu ara d-tiniḍ ɣef le match ass-akini, le match nul, d wayen i d-iteddun? Ẓer Dda Muḥend, wallah, iɣaḍ-aɣ mliḥ lḥal ass-agi. Ah oui. Le match nul n wass-agi, ass-agi nekkini kkseɣ championnat, dayen. Ah oui. Et dire la vérité, parce que on n'a pas produit un très bon football, on n'a pas joué. Oui. Mačči JSK-nni i nwala. Contre Biskra, contre Nehd, yak d wass-agi contre Paradou, mačči la JSK. Oui. Je suis désolé, ḥemmleɣ JSK, bɣan awi championnat, je suis un fan de la JSK, mais ma nettwali akkagi, neẓra ara. C'est pas rassurant. Ouais, c'est pas rassurant, je crois. Ma twaliḍ le match, je vois pas la JSK, les tirs de loin, ils combattent, même défenseur, même défenseur, même ici avec avant-centre, tu vas donner à fond. Bac tleɛbeḍ pour gagner, pour, ulac. Ulac. Samṭ le match, il n'y a pas de tir. Ẓra, niqal d'ailleurs, niqal l'encaissé. Dès la fin de la première mi-temps, niqal marquin un goal, wala le match, il y a di lxedma, wala le match di YouTube, ẓra, un supporter de la JSK, i d-ixedmen le direct, bac twala le match. Wala kan la première mi-temps, deuxième mi-temps, j'ai pas vu, mais la première mi-temps, dinna ṣṣeḥ, ulac. Il n'y a pas de centre, il n'y a pas de débordement, il n'y a pas de tir, il n'y a rien. Cbiɛ Rebbi, les joueurs, ils sont crispés. Voilà, nekkni nḥemmel la JSK. Nebɣa nwali les jeux. Même ma tleɛb JSK, kif din la vérité. Ma leɛben, ils ont bien fait le match et tout. Même xesren, maɛlic. Maɛlic. Ulac. Absolument. On n'a pas vu, voilà, d acu-agi. Oui. C'est malheureux, bon, parce que nekkni contre le dernier match contre le Biskra, on a fait match nul. C'est un match à gagner. Il n'y a pas une photo dinna. CRB a fait match nul à l'extérieur. Ass-agi, nekkni contre Paradou, avec une jeune équipe, le Paradou, c'est vrai que c'est une équipe de formation, c'est une équipe de football, une école de football. Mais on aura dû gagner ce CRB l'a gagné contre Nehd. Donc, chaque match, on perd 2 points contre CRB. Donc, je vois pas comment on va gagner le championnat. C'est vrai, c'est vrai. Je vois pas, la vérité, hein. CRB terbeḥ, terbeḥ ass-agi. Semḥ-iyi Dda Muḥend, ass-agi, qḍeɛ championnat. Première place, ruḥ. Deuxième place, peut-être. Oui, inchallah. Inchallah. Parce que ça fait mal au cœur. Oui. Tizi Ouzou, normalement, moi, on gagne les matchs à Tizi, akken yebɣu yili. À l'extérieur, maɛlic, avec les grandes équipes, quand on lɛeb contre l'MCA ou neɣ Sṭif, neɣ nexṣer à l'extérieur, neɣ Lmuludya, neɣ l'USMA, maɛlic, c'est des grandes équipes. Oui, oui. Mais à domicile, avec les, pour moi, le Paradou, la lɛeb ara f le titre. C'est une école de formation. Xemmen match-nni. Donc, dayen. Absolument. Ça fait mal. Donc, acu ad d-iniɣ, Inchallah, ils vont continuer. On les encourage malgré le match nul. Oui. On est toujours derrière l'équipe. On les soutient. Inchallah, xemmen, ils vont gagner le prochain match contre Sṭif. Ils vont gagner le match contre CRB. Bac ad ɣ-d-ferḥen, ad ɣ-d-rren l'espoir. Voilà. Inchallah. Tanemmirt-ik a Karim. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Ṣaḥit a Dda Muḥend, bonne soirée. Aya, bonne soirée, ṣaḥa. Merci beaucoup. Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-ikim ula d kunwi, asawaḍ ɣur-wen. Arezqi. Arezqi, azul, lɛeslama-k ay Arezqi. Allô. Azul ay Arezqi, ça va? Ça va, Dda Muḥ. Ur zeɛɛef ara, ah, ur zeɛɛef ara. Maîtrise iman-ik, ḥader-id, ḥader-id teqqareḍ. Wah, qerb aql-i ssawleɣ. Wallah. Wallah, aql-i ssawleɣ. Wallah, ma nesɛa l'équipe, a Dda Muḥ. Ulac, ah. Wallah, ma nesɛa, ma classique, wallah, ẓriɣ lmatch di YouTube, yesɛedda-d yiwen, la. Stade. Ah, la catastrophe, maca. Ulac. Aha. Ah, walu, walu, walu. Wallah, ma classé cinquième, ḥqer baqla champion. C'est l'équipe-agi. Ah, ma tenniḍ kečč ay Arezqi, umneɣ-t. Ma tenniḍ-t-id, umneɣ. Ass-agi, score ad yuli. Ay, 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 ay. Voilà. Ya weddi, acu ara k-d-iniɣ? Azekka, ncallah. Qal axir a Dda Muḥ, qal axir. Tanemmirt-ik. Bonne nuit. Aya, iḍ yelhan, tirga lɛali. C'est vrai. Wala ma yella ula d Arezqi yezɛef, dayen, ur d-igri d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Ma yella Arezqi yezɛef à ce point, ur tesɛiḍ d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal. Asawaḍ ɣur-wen. Aql-aɣ nettraǧu, nesɛa alamma d 5 kan, neɣ alamma d 10. Azul, azul. Azul. Lɛeslama, anwa i d-issawalen? D Racid si Blida. Racid di Blida, lɛeslama-k a Racid, ça va? Ça va très bien, Dda Muḥend. Wallah, ça va, aql-aɣ. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef le match n wass-a? Allô? Allô, ṣaḥa, Dda Muḥend. Allô, akin selleɣ, hder ma thedreḍ, neɣ ad nɛeddi ar wiyiḍ. Azul. Ɣef uxeddem tura wala f JSK ass-agi? Anɛam? La ɣef uxeddem wala f JSK ass-agi, ɣef lmatch-agi n Paradou. Ur teẓriḍ ara, ur teẓriḍ ara. Atan iruḥ, iruḥ, iruḥ Racid. Racid di Blida iruḥ. Asawaḍ ɣur-wen, wa d-issiwlen. Iruḥ. Azul. Azul fell-ak a xali Muḥend, Jiku. Allô, allô, ur d-itteffeɣ ara mliḥ ṣṣut-ik, ah. Xali Muḥend. Allô, allô, ur d-itteffeɣ ara ṣṣut-ik mliḥ, ah, aniwa? Jigo, c'est l'Afrique du Sud. Ansa? C'est l'Afrique du Sud, Janub Ifriqiya. Lɛeslama-k, lɛeslama-k, ça va, tbeɛdeḍ aṭas. Yeslam Rebbi. D acu i k-yewwin a mmi d dinna? Alhamdulillah. D acu Anɛam, a xali Muḥend. D acu i k-yewwin a mmi d l'Afrique du Sud? D aɣrum a xali Muḥend. Non, mačči akka ara d-terreḍ. Ad d-tiniḍ l'avion. Semḥ-iyi. Tiniḍ l'avion. Acu ara d-iniɣ? Fket-as talwit i JSK, fket-as talwit i Crif Mellal. Ouais, ouais. Akka sin-am tlata, a gma terbeḥ neɣ texṣer, a gma tenɣa-yi. Voilà. Mazal lxir, ncallah. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik. Voilà, ça fait plaisir. Ad nruḥ s leɛqel, ncallah, ad naweḍ anda i nebɣa. Ncallah, ncallah. Tanemmirt-ik a Jigo. Ncallah. Ncallah, ad nsiwel lmatch i d-iteddun a xali Muḥend. Ncallah. Nwen, ini-as ur tqelliqen ara les supporters n JSK, ad ruḥen s leɛqel kan. Absolument, absolument. Nwiɣ akken ad ttsellim ɣef Mandela, mais malheureusement yemmut. Ad t-yerḥem Rebbi, ma yella deg ad terḥem. Merci beaucoup. Aya, merci a Jigo. Au revoir. Thank you very much. Cheers, guys. Bye bye. Thank you very much. Voilà. Aya, bqa ɛla xir. Yigo in Africa du Sud. Sud Africa, neɣ amek i s-qqaren akka, ttuɣ tagnizit-inu. Ad tawaleḍ ɣur-wen, wid i d-yessawalen s ttawil normal ur ttɛeddan ara, ilaq igumi ad teẓrem akkagi. Azul. Azul a Mimuḥ. Lɛeslama, anwa i d-yessawlen? D Rabeḥ, wa. D Rabeḥ si la Bretagne, toujours. Rabeḥ si la Bretagne, lɛeslama-k a Rabeḥ. Ça va? Lɛeslama-k, ça va, ça va. Ça va, xas akka ça va pas. Xas akka ça va pas, ça va. Voilà, ara, oui, ara kufir-agi, am kufir-nni n Naṣer, swaswa. Ay, ay, ay. Yezɛef Naṣer zgelli, c'est vrai. Winna, c'est normal. Il y a de quoi de Muḥ, parce que, oui, kien nɛak-d iḍelli, nɛak-d déjà des équipes i d-yettruḥun ad lɛeben contre la JSK, ssufuɣen-d acu i ssnen. Oui. Mais kien, je voudrais juste apporter une petite remarque après, est-ce que sɛiɣ lḥeqq neɣ ur sɛiɣ ara, ur ẓriɣ ara, balak, oui, imsefliden nniḍen d walin, oui, oui, est-ce qu'ils sont du même avis? Mais c'est-à-dire le problème, wala kien cuma iḍelli nɛak-d belli ça va être difficile, yeɛni, wala nɛak-d ça va être un match nul, finalement, c'est pas ce que je voulais, bien sûr, mais oui, oui. Malheureusement, akken i d-yeḍra. Ce qui est inquiétant, c'est que neẓra belli chaque équipe ad iruḥen ad telɛeb contre la JSK, elle essaie par tous les moyens de donner le maximum. Oui. Mais j'ai remarqué, la remarque i xedmeɣ, j'ai remarqué il y a plus d'envie au niveau des joueurs. On sent pas cette envie de gagner, même mi telɛeb contre Biskra. On n'a pas senti cette envie, d'ailleurs, même à 10, ils n'ont pas pu faire grand-chose. Tikkelt-agi, le match walaɣ en live, il y a quelqu'un qui a partagé un live, donc, sur le match, bon, c'était un peu flou, mais voilà, à peu près. C'est-à-dire, on sent, il y a pas une envie des joueurs, ayɣer? Est-ce que c'est la machine qui n'est pas huilée? Est-ce qu'il y a un problème psychologique? Il y a aucune envie, aucune alors. Il y a beaucoup, il y a, ẓriɣ. Ẓriɣ ayɣer. Mais si on compare les deux matchs, c'est possible. C'est possible, leḥwayeǧ-agi-nni, icebba-yi-d Rebbi, a Rabeḥ. À l'approche de la fin de la saison, yeḍru-d akk pour toutes les équipes akkagi. Acuɣef? Akka k-id-iniɣ kan akka, à première vue, hein. Tamezwarut, c'est l'épuisement de toute une saison, ayennat, d acu i ten-yettraǧun ar zdat. Plus, llan kra, c'est comme une corvée. Yezmer lḥal, kra, au fond d'eux-mêmes, c'est une corvée. Parce qu'ils se savent belli yezmer lḥal, à la fin de la saison, ad ruḥen. Yezmer lḥal. Akka i teḍru, mačči ḥaca kan i JSK, hein, mačči kan i JSK. J'ai remarqué certains joueurs n'ont plus envie de se donner. Et il me semble quand même que surtout quand on est sportif, il faut être honnête. Il faut dire à l'entraîneur, donner la chance à un joueur de jouer, ne serait-ce que un jeune, un jeune d'élève, il va essayer de donner le maximum. Il faut être honnête. Parce que tu n'as pas envie de jouer, ça y est, ini, c'est l'entraîneur, mačči ad truḥeḍ ad telḥuḍ di l'stade. Parce que le mercato réel, a Rabeḥ, a Rabeḥ, le mercato réel, i tura ibeddu. Parce que tura i bdan les contacts akkit, wa ad iruḥ, ur teẓriḍ, à l'étranger, wa l'Arabie Saoudite, wa Qatar, wa dakini, au niveau des clubs dakini. Donc, ça peut toucher les joueurs de la JSK, même les joueurs nniḍen, les équipes nniḍen. C'est pour ça d'ailleurs, ad twaliḍ, ama d CRB, ama d Nnehd, ama d Mouloudia, ad twaliḍ une baisse de régime des joueurs-nsen. C'est à cause de ça. Ma ad ixerreb kan le mercato-agi, ya Laṭif. nettwali se donne à fond, am Sṭif atan ad d-ttalin, amek i k-d-yenna Naṣer Lina, ama d la qualité du jeu qu'ils produisent, ama d la volonté sur terrain. Non, c'est-à-dire, ur ẓriɣ ara anda yella le malaise akka i k-d-nniɣ, mais il me semble, ma yella kemmlen akka les résultats, parce que chaque fois on attend à ce qu'il y ait un déclic, on attend à ce qu'il y ait une amélioration. Yenna-yak-d yiwen Lina, ur cfiɣ ara isem-is, yenna-yak-d, c'est-à-dire, même lukan, xaṭer tura un match de football, il n'est jamais gagné d'avance, un match de football, ça se joue dans 90 minutes, mais ma twaliḍ a Mimuḥ, le match contre Beskra akked le match-agi contre Paradou, ad k-d-iniɣ, ad s-tiniḍ d photocopie. Oui. C'est-à-dire, il y a pas de jeu, il y a pas de, ulac, ulac, il faut dire la réalité. Même lukan texṣer contre Paradou, twaliḍ, il y a eu des actions, twaliḍ des tirs au but, twaliḍ de la hargne, neɣ l'envie de gagner, twaliḍ, mbeɛd ulac zzheṛ, neɣ, c'est ça le football, des fois tleɛbeḍ à fond, ma txesreḍ. Mais c'est-à-dire, les deux matchs, ulac a Mimuḥ, ulac, on ressent pas cette envie, ur nwala akka i k-d-yenna winna, ur tettwaliḍ ara trois, quatre passes consécutives. D acu-t le problème? Donc, il me semble, c'est-à-dire, kini, d ṛṛay kan ara d-fkeɣ, il me semble, ma yella wigad-agi ugin ad leɛben, ad d-slalin imecṭuḥen ad leɛben, quitte à classer au milieu du tableau, xas on va les préparer pour l'année prochaine. Après, win yebɣan ad iruḥ ad yelɛeb anda nniḍen, ad isahel Rebbi. Absolument. Mais quand tu portes le maillot de la JSK, à chaque fois, ad nehlik a Dda Muḥ. Il faut être loyal, d ṣṣeḥ. Il faut être loyal lorsque Wallah, ma tikwal ula d iḍes ur k-d-ihebbu ara, iman-is ur k-d-ihebbu ara. Surtout ma twaliḍ quand même, la JSK, c'est un grand club. Oui. Produis du football, montre-nous que tu veux gagner, montre-nous que tu mouilles le maillot, montre-nous que tu as essayé. Mais akken i k-d-yenna Samir, Lina k-iqqar, ils ont chronométré pour un joueur pendant, ẓriɣ acḥal i k-d-yenna, ma 24 minutes. Acu ixeddem din? N'a pas touché au ballon. Mais non, il faut qu'il y ait de la communication. T'as pas envie de jouer, non, ça, un problème psychologique. C'est l'entraîneur, ça sert à rien que je prenne la place de quelqu'un d'autre. Ce que la chance, c'est un jeune, ad leɛben, xas ad neṣbeḥ le milieu du tableau, mais ils seront préparés pour l'année prochaine, ils vont acquérir de l'expérience. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Rabaḥ. Aṭas i d-isawalen nniḍen i bɣan ad d-isiwlen. Tanemmirt-ik. Voilà. Aya, bqa ɛla xir. Ad taweḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem. D Azwaw, Azwaw, azul Azwaw. Lɛeslama-k ay Azwaw. Lɛeslama-k, rajit kan. Ad qeɛdeɣ la vidéo. Ad k-id-neṭṭef la vidéo, c'est mieux. Voilà. Azwaw. Lɛeslama-k. Lɛeslama, Dda Muḥend Saɛid. Amek tettiliḍ, ça va? Tranquille, akken yebɣa Rebbi. Laba, lḥemdullah. Allah yesselmek. Donc, nekkini walaɣ belli, bon, bɣiɣ akkenni, ma akkenni tella Jet Jumbo, qbel akkenni ad tili bien, bien puissante, tewwi-d une série akkenni de match nul, match nul, match nul. Mais après, ccɣel la ma tettayi, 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 après tuɣal terbeḥ partout. Voilà. Ça lui a, akkagi tebda-d s les matchs nuls, match nul, match nul, après tettayi di la puissance. Voilà. Bon, c'est un point positif. Mais diɣen, walaɣ yumayna ttabaɛeɣ, mexṭar ttwaliɣ les entraînements, yettbin-d kter bezzaf les entraînements ces derniers temps. Oui, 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 oui. Le début de la saison, ma testeɛyiḍ, neɛma Dda Muḥend Saɛid. Eh, oui, d awal lɛali. L'équipe, maɛlic. Mais ma tawḍeḍ au milieu, tentamiḍ la phase retour, icba-yi-d Rebbi, ilaq ad tesɛiḍ mliḥ les joueurs. Waya, distance par jour, u yerna aṛumi-nni, udef-nni, vas-y, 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 les joueurs. Bezzaf. Bezzaf. Icba-yi-d Rebbi, techniquement, icba-yi-d Rebbi. Début de la saison, d'accord, mais au milieu, vers la descente, il vaut mieux alléger un peu. Et les stages, les stages d'intersaison, maɛlic. Mais sinon, normalement, d lleɛb au ballon, c'est le plaisir de jouer au ballon, normalement. Les entraînements, ilaq d lleɛb, ad qeṣṣren aballon, ad uqmen, voilà, puis gar-asen. Mačči ayen atni physique, trop, trop de physique, au détriment du jeu, du football, c'est vrai, c'est un point très, très important i tjebdeḍ. Oui, oui. Nekkini cbiḍ Rebbi, chaque fois ad yaweḍ le match ɛlun. Donc, il y a une charge de travail qui est très, très importante. Il faut alléger cwiya ddeɛwa. Oui. Nekkni, à un certain moment, nniɣ-as, j'ai suggéré, nniɣ-as ilaq ad ten-nessufeɣ ciṭuḥ, ad ten-id-iwet ubeḥri, ad walin tamurt, ad issinen tamurt. Deg mi ara d-kkren i stade abalun kan, stade abalun, awet kan abalun, awet abalun. Ami dayen, ami dayen, ad dderwcen s ubalun. Il faut un peu rendre agréable le ballon aki, yecba-d Rebbi, hein. Exactement. Ilaq ad sɛun le contact avec le public, c'est ça, à mon avis, hein. Tout à fait. Voilà. Tout à fait, non, mais t'as raison. Nekkini, yeɛni, je suis de ton avis. Ilaq ad alléger ciṭuḥ. Mais akken ad d-teḥḍer la préparation de la nouvelle année, dinna ma iforcé, winna ulac ɛlih. Absolument. Il y a rien, il y a rien à forcer. Tura dayen, dayen, tura. Muḥend Saɛid, ad ǧǧeɣ amkan i wiyaḍ. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, a Yuzwa. Allez, fi laman, ad Rebbi. Aya, ɛla xir, slama, slama. Fi laman. Tanemmirt, merci a Zwaw, i d-yewwin awal, akked vidéo. Tanemmirt, anwa wihina, anwa, anwa. Azul. Azul, azul. Azul a Dda Muḥend. Azul, lɛeslama, anwa i d-yessawalen? Ça va, labas. Ɛmiruc, Ɛmiruc, lɛeslama a Ɛmiruc, ça va? Amek tettiliḍ a Dda Muḥend? Aql-aɣ, amek le match, les conséquences, awi-yaɣ-id, qrib ad neɣleq, balak d aneggaru imi ara d-nsel. Donc, il faut aller directement au sujet parce que neɛya ciṭuḥ. Voilà, ass-agi neɛya. Voilà. Allô? Azul. Oui, a Dda Muḥend, tesleḍ? Hḍer ma thedreḍ, neɣ newwet ad nɛeddi. Nniɣ-ak ass-agi, bon, xedmen match nul, mais c'est pas alarmant, akken selleɣ lɣaci akk, ils sont tristes et tout, hein. Oui, oui. C'était prévu, akken i d-nniɣ iḍelli, hein, le Paradou, c'est une très bonne équipe, hein. Oui, oui. Bon, tesɛiḍ ciṭuḥ tactique, akka, schéma tactique, ilaq, même l'équipe nationale Lezzayer. Yewweḍ-d Belmadi, il a tout changé pour la Coupe d'Afrique. Et c'est les mêmes éléments. Ur s-d-yerni acemma Belmadi. C'est les mêmes joueurs, ihḍer-asen, yessefhem-asen et tout. Oui. C'est les mêmes équipes, ruḥen, ils voulaient faire quelque chose, ruḥen ar zdat. Oui, oui. Après, bon, l'entraîneur qui est en place, ilaq ad iwali, hein, le problème, c'est la troisième fois, troisième match, le problème, il est au milieu. Oui. Voilà, parce que c'est vite, ulac anwa yebnun, entre l'attaque et la défense, il y a un vide. Il y a un vide. Oui, oui. En plus, nekki, je vois pas, nekki, je vois, nekki, ur zmireɣ ad waliɣ Juma ad yelɛeb weḥd-s en attaque. Donc, il y a pas un vrai attaquant, un vrai. Zdat-s, et tu verras Dda Muḥend, les buts, wa deffir wa. Mais ur ẓriɣ ara amek leɛben et tout. Yernu ma twaliḍ Ɛebdadi plusieurs fois, il a relancé. Umbeɛd, il y a personne qui fait appel à la balle. Oui. Nutni twaliḍ Qadri, isem-is Zorgan, une-deux, umbeɛd ad s-yefk i Sullal. Oui. Ad tafeḍ, c'est une vitesse énorme. Nekkni ad ttḍewwiren, leɛben large, le stade, leɛb ar zdat, serreḥ ballon, ballon pied. Ayɣer les balles aériennes, aériennes, ça, c'est la défense. Qqimen en place, sehel l'affaire-nsen, sehel. Oui. Mais on dirait, je sais pas, ẓriɣ ara ma ttwalin le vrai football. Même un attaquant, il manque un attaquant. Il manque, on dirait, il manque win imarkin. Oui, win imarkin, oui. Même, je sais pas, nekk bɣiɣ, même ma yesleɣ-d Mellal, ad s-d-mleɣ même un vrai attaquant. Ouais, ouais. J'aimerais bien, sans citer le nom de l'attaquant. Ini-t-id kan, ini-t-id. Ini-t-id anwa wakini. Ini-aɣ-id anwa wakini. C'est un international ghanéen. L'Espérance, l'Étoile Tunis. L'Étoile Tunis, asmi t-id-recrutin, il a 20 ans, Dda Muḥend. Asmi t-id-recrutin, ils ont pas le droit. Ils sont sanctionnés. Après, ils l'ont donné comme prêt à les États-Unis. Netta yugi ad yelɛeb di Marikan. Ar tura. Donc, s'il y a un manager qui écoute, isem-is Richard Donson. Donson. Oui, oui. Donso, Donso, D-A-N-S-O. Richard, il a 20 ans. Qelleb sur Internet, ad tafeḍ a Dda Muḥend. Eh ben, très bien, inchallah, pourquoi pas. Voilà, mais isell ad ruḥen ad ceggɛen un manager, en plus, waqil Buxencuc, il est là-bas, dinna, l'Étoile. Ad seqsin comment, acu, le joueur, amek, comment ça se passe et tout, avec le contrat-ines, normalement, il n'a pas contrat avec l'Étoile, soi-disant, qqaren yesɛa le contrat jusqu'à 2022, netta d lekdeb, parce qu'ils ont pas le droit de recruter. Ceggɛen comme un prêt à les États-Unis, ad ruḥen ad walin, voilà, si c'est possible. Il a 20 ans, c'est un international, et c'est un bon élément. Ad t-id-awin, inchallah, pourquoi pas. Tanemmirt-ik. Voilà, Dda Muḥend. Merci beaucoup. Aya, merci. Ini-d kan, international n wacu, anta tamurt, nneɣ neɣ n watiyan? Awa, le Ghana. Ah, le Ghana, d'accord, très bien. Très bien. Voilà. Tanemmirt-ik. Normalement, il est libre, normalement, hein. D'accord, merci Amirouche, tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Isem-is Richard Danson, D-A-N-S-O. Très bien. Richard. Très bien. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Voilà, tanemmirt a Dda Muḥend. Aya, ṣaḥa, ɛla xir, ṣaḥa, merci. Merci, ihi, akkagi newweḍ-d ar taggara n tedwilt, lḥaqiqa, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad fkeɣ kan les résultats n wass-akini, Ɛin Mlila texdem 1-1 nettat d l'USMA, l'US Sétif texdem, terbeḥ 3-0 zdat n Burj Buɛrariǧ, Cclef terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen zdat Biskra, Qsenṭina terbeḥ, texdem match nul, nettat yiwen ɣer wayeḍ zdat Lmuludya Wehran, la JSK texdem 0-0, 0-0 akked Paradou, akken teẓram, Belɛebbas texdem tlata yiswiyen ɣer yiwen zdat NC Magra, ma d CRB terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Nnahd. Ad wen-iniɣ, surfet-iyi, llan wid i d-yessawalen akkagi tura. Allah ɣaleb, neɛya, ur nezmir ara ad neṭṭef kter n waya. Je suis désolé. Nexdem toute une, ayen tameddit akini. Voilà, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, ad wen-iniɣ kan, maɛlic, la JSK xas texdem match nul, mazal, mazal, on a de l'espoir, u diɣen ilaq ad neqqim deffir terbiɛt akini, parce que d tarbiɛt-nneɣ, d ayen kan i nesɛa, ass-a-nni tebɣam ad nruḥ akken sina, Ayt Mangellat, d ayen i nesɛa d ayla-nneɣ, ass-a-nni tebɣam ad nruḥ. Donc, JSK, ad neqqim dima deffir-s. Ma ur tt-nɛawen ara, ur nessexṣar ara. I t-id-yenna Samir Zgelli, d awal lɛali, ilaq ad t-netbeɛ akkagi. Ma yella ur nezmir ara ad nɛiwen JSK, ur ilaq ur s-nessexṣar ara abrid, dima ad neqqim deffir-s. Melmi nebɣa nezmer ad nɛiwen, ad nɛiwen, melmi ur nezmir ara, ad nessusem, ad nerju, ad ɛiwnen wiyaḍ. D waki kan ara wen-id-iniɣ ass-akini, ad d-nuɣal azekka, ad nwali les réactions, d acu ara d-yini usleɣmay, d acu ara d-inin imḍebbren, les joueurs, ɣef temlilit akini. C'est un semi-échec, 0-0, c'est dommage pour la JSK, lweqt ideg CRB atan ternu, terna un point en plus ar zdat, neɣ deux points akya ar zdat, par rapport ɣur-neɣ, c'est dommage. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.